Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой хӕсты ветеран, Сырх Тырысайы ӕмӕ Сырх Стъалыйы орденты кавалер Хъыбызты Георгийӕн. Цӕгат Ирыстоны номдзыд хистӕр хъӕбатырӕй йӕхи равдыста канд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты нӕ, фӕлӕ ма хӕцыд Финляндийы ныхмӕ хӕстон операцийы дӕр. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты ветераны хиуӕттӕ, ветеранты советы минӕвӕрттӕ ӕмӕ хъомыладон-патриотон къордты уӕнгтӕ. Архайдта дзы Уӕрӕсейы гвардийы оркестр дӕр. Кадджын мадзал йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс ӕмӕ уын йе рмӕг хӕссӕм уӕ размӕ. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны кадджын мадзалмӕ бирӕ адӕм ӕрбамбырд. Хъыбызты Георгийы номарӕн нысан ауыгъд ӕрцыдис Ирыстойнаг уынджы фарӕстӕм хӕдзары къулыл. Георги уыди комиссарӕй. Мӕ комиссар йӕхи афтӕ равдыста, иннӕты разӕй цыди, хъӕбатырдзинад ӕвдыста ӕмӕ тӕхджытӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ сӕхи хорз равдыстой. Мах сӕрыстыр стӕм, ӕгайтма нӕм ахӕм тӕхджытӕ уыди, ӕмӕ абон дӕр мӕн фӕнды, цӕмӕй ирон фӕсивӕд цӕуой тӕхджыты рӕнхъмӕ. Хъыбызты Георгий райгуырд 1912 азы. Йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыдис авиатор суӕвын. Афтӕмӕй ахуыр кӕнынмӕ бацыд ӕфсӕддон-денджызон училищемӕ Ленинграды. Уый каст куы фӕци, уӕд ӕй арвыстой уӕлдӕр авиацион ахуыргӕнӕндонмӕ Ейскмӕ. Мах абон бамбырд стӕм мемориалон фӕйнӕг гом кӕнын Хъыбызты Георгийӕн. Уый уыди хӕсты рӕстӕг денджызы тӕхӕг. Махӕн ӕхсызгон ахӕм хистӕрӕн кӕй у, уый. 1939 азы Хъыбызты Георгий архайдта Финляндийы ныхмӕ хӕсты. Уӕд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ дӕр бирӕ нал хъуыд. Кӕд ыл 30 азы йеддӕмӕ нӕ цыд, уӕддӕр ӕй ӕрыгон тӕхджытӕ хуыдтой Батя. Уыдис сын фӕзминаг дӕнцӕг ӕмӕ хъӕбатыр хистӕр. Уыдысты фондз ӕфсымӕры. Ӕмӕ уыцы фондз ӕфсымӕры иууылдӕр уыдысты хӕсты. Ӕмӕ сӕ уд нӕ бацауӕрдгӕйӕ хӕсты йӕ кӕрон, йӕ райдайӕнӕй йӕ кӕронмӕ фӕхӕцыдысты. Мах стӕм стыр сӕрыстыр уыдыстӕм мӕ стӕм, Афтид мах нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн мыггаг дӕр. Хъыбызты Георгий службӕ кодта 47-ӕм гвардион авиаполчы. Тӕхджытӕ архайдтой Кавказы тохы, немыцаг фашисттӕй сӕгъд кодтой Новороссийск, Феодосий, знаджы састой Балтикӕйы. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй нӕ кадджын ӕмзӕххоны уӕдмӕ схорзӕхджын кодтой майдантӕ «За боевые заслуги», «За взятие Кёнигсберга», «За оборону Кавказа». Йӕ артаг кӕй фӕцис, уый аххосӕй Георгийы хӕдтӕхӕджы ӕвӕстиатӕй хъуыд ӕрбадын. 25 градусы уазалы йӕ фистӕгӕй цӕуын бахъуыд дӕсгай километры. Уый тыххӕй йӕ разамынд схорзӕхджын кодта Сырх Тырысайы ордены паддзахадон хӕрзиуӕгӕй. Абон ын йӕ рухс ном ссарынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардийы минӕвӕрттӕ, ветеранты советы уӕнгтӕ. Мӕ фыд йӕ службӕ куы фӕци, фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ куы сыздӕхт, уӕд сфӕнд кодта йӕ хӕстон хӕлӕртты тыххӕй чиныг ныффыссын. Хъыгагӕн йын уый нал бантыст. Хъысмӕт ӕгъатыр разынд, йӕ къухфыстытӕ ныр дӕр ма мӕнмӕ сты. Цалдӕр хатты сӕ мыхуыр кодтон журнал Дарьял-ы. Хӕсты фӕстӕ Хъыбызты Георгий иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕцис Ленины номыл ӕфсӕддон-политикон академи Мӕскуыйы. Хъыбызты Георгийы арӕхстдзинады тыххӕй кӕддӕриддӕр хъуыды кодтой, йемӕ чи службӕ кодта, уыдон. Хӕсты ветеран йӕ амӕлӕты бонмӕ уыд фидӕны фӕлтӕртӕн зондамонӕг ӕмӕ куырыхон хистӕр. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.